fihle seroki monna geshu di a ila ba ruguile mme ga se a kgona ke a mona wa phela makoko wa re tsene tsebeng re shita go theletša bo makoko ga ile go le tsena le sa kokota ra makala thusha serwaki thusha ke pukile sa molo ya jele phapona dishokolo sibosibo ke o mana jwa go dumela mokudi ke kwa makoma banna ka tsosa le mafungalo ntse khutsitseng a kola o lenga ka bana ba lanyere le bosibo ngwana ha ba le ka dile baholo ntho ke ene batla ke kopela ke ntshe mokhoba e sa sanka le bosibo kutlwe bohola ke pukile sa molo ya jele phapona thokolo sibosibo ke dumela jole ka tsosa ba fungalo ntse khutsitseng che baholo ba tswa ka bana ba hitlile mogao che ntho eo ke lorile taola o tse e re bana ba kile kolobe holo ba bophirima ha ke tsebe ke manya tla ho kutwa a tsebe go khalema khale ke khalema ho se yang kutlwang le o ntadima ha ba sa ntadi che ntho eo ke lorile bula ha esa ne ke komello banana ha ba sa le sokwane banna ha ba sa ya motswane e ka ba Sesotho se tla khutane le Lesotho ha le sa le yo le la khotso e ka ba le tla motswane monongwa ha di no ka dipopo maka mahlodi ya batho e ka ba re tla ikgopolane ngwana o gaudisa le ntatae ka ba ho tla lokane moetlo butsa bo satane ka ba ho tla lokane che roha ka modimong bo itshwelle Afrika go ba se o leng sona o se la totsi roha ka modimong bo itshwelle ngwanaka go ba se o leng sona o se fetotsi ga ditaola wela khetseng la utsi e se go ya pele wa tshisa ba ke tibo wa seruki sa di bushetše morago kgaitšedi a ke gane šetšola o tše phahla ye ke ngala ba ya taba e paletše le banna ka difaka be go ka ba bjang re ka topa marumo ra lwela a magomo le ke re ya tlhatlhe pele ka ya ka nko gešo bopedi ba ora mollo ka kgonyetša mohlaro o betheleng ke tladi the next thing naga e falala madi yo basadi piriki ga itsene go gola e go golela molete botlhaela thupa ra fetša ra lla ra re modimo ke a eng e thupa baswa re boeleng morago re lateleng tša bogologolo ditaola re se tlo re di a re šatola ka morago ra re bophelo ba re latola se thata